Guns N' Roses, uzun bir aradan sonra yeniden İstanbul sahnesine çıkmaya hazırlanıyor. Grup, 2 Haziran'da Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda gerçekleşecek konser için kapsamlı hazırlıklarla şehre adeta çıkarma yapıyor. Konserin dev prodüksiyonu kapsamında Amerika'dan yola çıkan ekipmanlar toplam 13 tırla Türkiye'ye getiriliyor. Bu hazırlık süreci haftalardır devam ediyor ve sahne arkası için 350 kişilik teknik ekip görev alacak. Grubun kulis talepleri de en az konser kadar dikkat çekici. Solist Axl Rose'un isteği üzerine kulis alanı tamamen siyah renkte dekore edilecek. Ayrıca özel olarak hazırlanan menüde Türk mutfağının seçkin lezzetleri yer alıyor. Menüde imam bayıldı, lahmacun, kebap, içli köfte, zeytinyağlı sarma, hünkâr beğendi ve baklava gibi damak çatlatan tatlar bulunuyor. Grup, İstanbul'a özel uçaklarıyla ulaşacak ve 1993'te verdiği konserin ardından aynı stadyumda 32 yıl sonra yeniden sahneye çıkacak. Etkinlik, BKM'nin 30. yılı kapsamında Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın katkılarıyla gerçekleştiriliyor. Konser gecesi, sahne enerjisiyle öne çıkan Amerikalı rock grubu Rival Sons'un performansıyla başlayacak. Gecenin finalinde ise efsane grup Guns N' Roses, unutulmaz bir gösteriyle sahneyi devralacak. Teknik kurulumda kullanılan kabloların uzunluğu 150 kilometreyi aşarken, bu konserin yalnızca müzikal değil, aynı zamanda lojistik açıdan da büyük bir organizasyon olduğu görülüyor. Yine de bunca hazırlığın ve dev bütçeli prodüksiyonun merkezine, artık yalnızca nostaljiyle anılan bir grubun konulmuş olması, bazı çevrelerde daha güncel ya da enerjisi yüksek bir isim bulunamadı mı sorusunu da beraberinde getiriyor. Guns N' Roses bir dönemin efsanesi olabilir ama bugünün dinleyicisi için bu dönüş daha çok geçmişe mahkum bir hatırlatma gibi görünüyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.